kaisa bebak chini se. Tongthok chathok khe chwng le tongwi tongma se. O takhukrok. O bukhukrok. O takhukrok. O bukhukrok. Norok tamno pala lai tini oro? Tini oro pala lai mankha chini Kokborok kokthai swi rwchapnai kwrwng chini Da Bimol Tipra hasteni rwchapmung kwrwng, bo to thwijakha. Hwnkhe bini pore Bharat ha kotorni ba biswoni jotto hwnlai bumung gwnang Sur Kokila. Bono kebo hino Sur Kokila, kebo hino Surer Devi, kebo hino Sur Somraggi, kebo hino Surer Rani. Mane bini khorang emon je kwtwi, mane abo tamni sanani, jemon khumbubar kiyogwi ahai abar naithotok wngma hai bini totra khorang aswk kai ang khwnatokjago. Mane bini khorangno ang hamjagwi, mane ang 6 February 2022 bo thwio. A bosor hoiteno ang bosoro ekbar mwtwi khe ang elakani borokno hinwi jotono kaisa oro panda khaio ta. O bini thwimani salno palaio? Palaio. O agi tini to puila na agi? Agi thwimani hoiteno 2022 hoite. Hwnkhe oro chini Tiprasa khoroksa bono khai tangwi bini gana ma berakha, tangwi abo hai. Mane naidi bo kaisa chini Tiprasa bosongni Kokborok bo kokthai swiwi bo niji swi bo rwchabo. Bini gan emon khwnatok, jemon khatijak nini bagwi, o ha chini sabo sa buini. Aphai kwbangma tiyari bahai tonglak nini salsa chaono tikhreng. Aphai kwbangma Da Bimolni gan, mane khwnatok khwnatok bo gan ri kwlangkha Tripura hasteo. Mane bini khorang bo emon ekta kwtwi khwnatotok. Bono bo ang hamjago hai se. Oboni bagwino bini bo tini o jaga khaijak kata, palaijak. Aw, bo to Tiprasa bosongni. Hwnkhe abo oro to Lata Mangeshkar to bo to chini bosongni ya. Hwnkhe tangwi nwng aswk khe hamjakha bono? Mane Lata Mangeshkar chini bosongni phano. Bo to sudu Tripurani bagwi ya bwle. Bo All India, sara biswo, Indonesia hoite, Malaysia hoite arombo koriya, somosto upomahadeshni je biswoni je tongmani, mane bini khorangno bui jotono hamjago. Bo ati bumung khai kwlangkha. Naidi emon khaikha bo, jemon bo puruskar mankha, jemon last o to bo mankha Bharat Ratna. Abo hai Padma Bhushan, Padma Vibhushan, abo hai bibhinno bo award mankha, bono rikha. Last porjonto Bharat Sarkar bo thwiphuru bo 2 din sok ghosona khaikha. Abo to joto sai mano. Hwnkhe omoni bagwino ang bishes koriya khorang, bini totra konthono, bini khorangno hamjagwi ang mo iko bosor phaikaino ang mo khaijago. Bini thwimani salno rwgwi chalai sinai. Hai nong nang. Thwimani sal twi iko jotono no khobor rijak, iko jono khopsa phano kheteri teteri rok chalainai omo hai ta. Oh, hwnkhe tabuk chini Tiprasa lukurokno tamo kwchangma muchungno o palaimani bisingtwi? Omo hai palaiwi tamo wngnai chini lukurokni tei abo? Chini lukurokno ang kwchangma muchungo, jemon chini Da Bimol simi ya. Jemon dhorona chini Tiprasa o kwbangma singer tongo. Bo hai teibo swrwngtun. Tabuk next generation ni cherai rok, kebo lekha pora khai music college o porio, dugi tobol tamna swrwngo, rwchapmung swrwngo. Jemon Tripura Idol logo, abo hai kwbangma gan rok chini borok rok kakha, bui nukha. Hinkhe omo hai jahate agami din cherai rok tabuk bo hai teibo swrwngwi teibo bo hai bumung khaitun omo rok ta. Oh, omo bo thai, mo thai ni bumung bo thai. Mo thai kai ani mung khai Rajendra Debbarma. Purbo Singhisora ADC village, 4 nong ward.